Mais il arriva que le petit prince, ayant longtemps marché à travers les sables, les rocs et les neiges, découvrit enfin une route. Et les routes vont toutes chez les hommes. « Bonjour !» dit-il. C'était un jardin fleuri de roses. Le petit prince les regarda. Elle ressemblait tout à sa fleur. « Qui êtes-vous » leur demanda-t-il, stupéfait. « Nous sommes des roses !» dirent les roses. « Ah !» dit le petit prince. Et il se sentit très malheureux. Sa fleur lui avait raconté qu'elle était seule de son espèce dans l'univers. Et voici qu'il en était 5000, toutes semblables, dans un seul jardin. Elle serait bien vexée, se dit-il, si elle voyait ça. Elle tousserait énormément et ferait semblant de mourir pour échapper au ridicule. Et je serais bien obligée de faire semblant de la soigner, car sinon, pour m'humilier moi aussi, elle se laisserait vraiment mourir. Puis il se dit encore, « Je me croyais bien riche d'une fleur unique, et je ne possède qu'une rose ordinaire. Ça, et mes trois volcans qui m'arrivent aux genoux, et dont l'un, peut-être, est éteint pour toujours. Ça ne fait pas de moi un bien grand prince. » Et couché dans l'herbe, il pleura.